Zabíja králika. Ten už je mŕtvý, dá. Fuj! Co je, no? Ten hnus. Je mi z toho vlka na blíti. Je z toho Kto to králika. žere ten hore šedý? No, co ten králik žer. To je králika bývajú, v čím ho otočil. Áno? Hen. Nekúp to. Hlavu mu to. To je hnus. Aby zadel maso. To je najväčší sajranger. Najväčší sa rajcu asi chupí, ne? No, ale to sa ešte dá, chupí bych zadel by sme to asi. Áno, jak prvé. Fuj. Čiže mu utrhne hlavu. No, Hlavu. kúkaj. Tu předninou nechci. Já právě tu předninou nechci. Tak mu už koža stáhal. Z chupu. Kúka, jak ho škrdí. Čak on ty chupy nechce právě, že? Do očivku jedem. Do včelku jede žalúdek. Google se. Dones to sem, ty mrvo. Aj my si dáme. Nedá by si to takého kvalitného. Z kože stále už. Do vyčí sa to dá ešte nazvať králika. Jak to dožere, pôjdem si proti oči, však tedy nám povedal, že ste z niečoho oči. Že moc zabité smině. No, No. Tak já jsem pojedal, že zabijem kočku a povídala, že mi dá minus 500 bodů. Utrhni to. Minus 500. Áno. Od věci. Dykšek toľko im jedno môže. Uši keby zendel. Do omáčky. Nemu by sme mieli hodiť donu. Hobita. Víš, jak by si s ním pohúcil? tak chrbtá sa mi otočí. No dobre. Ich kinden. Keine Kinder. Jak je slabý. Už mu hlavu utrhel. Neutrhel, hen má ucho. Keď som mu už utrhel. Ne, pro slabé povahy. To ukáže moje malé netery. Ty si hen kúkaj, nad kúkaj. Čík 5 poodpadáva. Dobre, už to vypnem, dúfam, ne? Ucho